السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وعلى نبيه هود وعلى جميع الأنبياء والمرسلين إلى يوم الدين وبعد. أنفلا ممنون سبحانه وتعالى تميمك الله تبارك وتعالى عندكم فنلزبينو أنتمك محمد صلى الله عليه وسلم أقبانجا كواكي ما صحابة كما سؤونسي أمين أكسد لسنة في قدة سيكول القيامة فانو في طاعة الله تحلو الحياة تلنبوك لجهل البيان والتعريف بمعاني ومسائل وأحكام المختصر اللطيف لمن لدلين بدوان دي الإمام العلامة الفقيه عبد الله بن عبد الرحمن بالحاج بافضلي رضي الله تعالى عنه subhanahu wa ta'ala. Sankalale nao amene ndiye azibambo amene kwa iwo timayenera kuti tizitenga maphunziro kwa iwo tizitenga dini chifukwa ali ndi masana ati kukafika kwa mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Maphunziro awo amene akutibweretsera maleso amene amatibweretsera zimene amatiphunzitsa zonsezo mukhoza kuzitsata kuzipeza maumboni yake mpaka na kukafika kwa mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndiye buku limene lidalembedwa motsatira mazhab ya Imam Shafi radhiyallahu ta'ala anhu subhanahu wa ta'ala. Sangalale naye Imam Shafi komanso atipange ife kukhazikika pa ziphunzitso zawo ndi kukati kumanitsa ndi mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndiye buku limeneli tili pa page 100 tili pa page 75 ndipo pamenepo kutiphunzitsa zija zimene zimaononga udhu ndipo akunena kuti chomalizira mu zinthu zimene zimaononga udhu ndi masqubulil adamiyyi au halqati dubrihi bi batnir rahati au butunil asabi'. Ndi kugwira munthu kugwira maliseche akutsogolo a munthu kuwagwira maliseche akutsogolo a munthu kapena kugwira kumbuyo maliseche akumbuyo a munthu kumasewelesa pakatikati pa maliseche akumbuyo a munthu kuwagwira pamene mukupagwira akuti bibatni rahati ndi mkati mwa chikhatho chanucho kugwira maliseche akusogolo kapena kugwira maliseche akumbuyo au butunil aswabi kapena kugwira ndi mkati mwa zala zanuzo kumagwira nazo zimene maliseche ana akusogolo kapena kugwira maliseche anzanu akusogolo kapena kugwira maliseche akumbuyo pamenepo muzauzidwa kunena kuti udhu wanuwo pamenepo waonongeka. Naam. Tukiyankhula choncho pano pa fitaatillahi tahlul haya ndipo ngati pali funso ndemanga kapena mwina sitinafotokoze bwino ndiye pali ena amene ali nkuthekera kuti akhoza kufotokoza bwino kuti upindule mutero ndipo Mulungu subhanahu wa ta'ala adzakulipirani zabwino. Akuti zimenezo liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam chifukwa cha mawu kapena hadithi ya mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam tafotokoza kunena kuti nomo kamva dzina la mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam osangokhala chete muzimfunira zabwino kunena kuti sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imene antumika kutuza kunena kuti man massa dhakarahu amene angagwire maliseche ake akutsogolo faliyatawadda amene apite akapange udhu amene mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndi hadithi imene akunena kuti no rawahu Abu Daud, Imam Abu Daud adailandira wa Tirmidhi, Imam Tirmidhi hadithi imene akuidziwa wa qala hasanun sahihun ndipo Imam Tirmidhi na fotokoza momveka bwino kuti hadithi imene ndi yabwino ndi authentic ndi hadithi imene yovomerezeka. Wa Nasa'i, Imam An-Nasa'i hadithi imene adailandira wa Ibn Majah, Imam Ibn Majah hadithi imene adailandira wal Imam Ahmad, Imam Ahmad ibn Hanbal adailandira hadithi imene yo. Qala al-Imam An-Nawawi, ndi Imam An-Nawawi adafotokoza kuti hadithun hasanun ndi hadithi yabwino kwambiri mukayangana mbuku la Olija al-Majmu' mukapeza zimene zozo. Ndi aliyense amene angagwire maliseche kaya ndi ake kaya ndi anzake azindikire kuti udhu wake waduka zimenezo ndi ziphunzitso za mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa liqaulihi sallallahu alayhi wasallam komanso chifukwa cha hadithi ya mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yonena kuti idha afdha ahadukum biyadihi ila farjihi mmodzi mwa inu akapititsa mkono wakewo kumaliseche ake walaysa bainahuma sitrun kumachita kuti no pakati pa maliseche yakewa ndi mkono wakewa palibe chotchinga china chilichonse sana vale glove ina iliyonse kapena mkono wakewa sana ukulunge ndi zina zilizonse wala hijabu ndikumaso palibe chilichonse chimene chikuchinga pakati pa maliseche yakewa ndi mkono wakewa. Ngati mwina make munthu wavala jeans ndikumagwira yapunja kwa jeans wavala trouser bwinobwino wavala mkanjo wako bwinobwino wavala ndikumagwira koma kunja kwa zovala zakozo palibe vuto chifukwa pali chotchinga. Koma ngati palibe chotchinga mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akuti falyatawadda amene yo
udhu akapange udhu azindikire kuti udhu wake waduka. Pamenepo toti tikuphunzira kunena kuti no kugwira maliseche ndi chikhatho chathu, kaya maliseche akusogolo kaya ndi akumbuyo, kaya maliseche wakhala kuti ndi amwana kaya ndi munthu wamkulu, kaya maliseche ndi athu omwe kaya ndi munthu wina, kaya ndi anzibambo kaya ndi anzimayi, munthu awuzidwe kuti udhu wanu pamenepo waduka, udhu pamenepo waonongeka mukapangenso. Hadithi imeneyi akhrajahu Ibn Hibban fi sahihi, Imam Ibn Hibban adaitulusa hadithi imeneyi adailandira, wad-Daraqutni, Imam ad-Daraqutni fi sunani adailandira hadithi imeneyi, wal Bayhaqi, Imam al-Bayhaqi في سنن الكبرى حديث من دليل ديلا، والحاكم إمام الحاكم حديث من دليل ديلا. قال الإمام النووي يقول إمام النووي أدفوت كذا كوتي رحمه الله وفي إسناده ضعف بانغون كتيجاتي شني جاكيجو كتيم أكيد ملكفوك بانغون لكنه يقوى بكثرة الطرق كما حديث من يعني يقولين بتصير يقبس بامبامفو أنت هزيك بليسان شيء تفوتنا كتينو أنت أمين أيضا ديلا عندي أوتشوغا كمانسو أوسينا سيانا أنت أمين sanga pangane kutino apange bota. Waqala Sheikh Ibn Hajari, pamene Imam Ibn Hajar al-Asqalani iwa da foto kuza kunena kuti rawahu Ibn Hibban fi sahihihi, ndipo Imam Ibn Hibban adaina ndila hadithi mene mbuku lao la sahihi min tariqi Nafi' ibn Abi Nu'aym, kuchokera kunjira ya Nafi' mwana wa Abi Nu'aym. Wa Yazidu بن عبد الملك كما صدي يزيد من عبد الملك جميعا عن سعيد المقبري عن أبي هريرة بهذا. وقال احتجاجنا في هذا بنافع دون يزيد بن عبد الملك. أقول إفيكو يكلا كتومبوني حديث من يتوقيدنغا كتومبوني potengela riwaya ya Nafi' pasabu timasiya yani riwaya ya Yazid bwana Abdul Malik imene tukuisia. Waqala fi kitabi salati lahu masad yankula mukani zokuza swala zokuza nandi amini kunna hadha hadithun sahihun sanaduhu, hadithi imene yani ndi sahihi sanadi yake, so ndi yabuna bwino, ndi hadithi imene zofunika kumazipirisa nchito mutaka kugira maliseje yakeo azindikiro kuti pamene po udhu wakeo waduka. Wal muradu bi batni raha, chimene kufuna kutanthauza kuti nkati mwa chikhatho akuti butunu al-asabi' kumaso nkati mwa zala akuti ma yastatiru inda wad'i ihda ar-rahataini ala al-ukhra. Naam, ala al-ukhra ndi mujammene manjani wa mugawa khatikiza simuoneka mmene mundiye kunena kuti no katikati mwa chikhatho sunza kuti no yani tinene kuti katikati mwa zala ziwiri izi mukaziyangana mipata imene imapezeka pakati pa zala ziwiri izi mmene musimuwerengeredwa ngati mkati mwa zikhatho. Tikuyankhula choncho pano kufitwati llahi tahalul haya ngati muli ndi funso ndemanga kapena mwina kutheka sina fotokoze bwino ndiye muli ndi kuthekera kotero tapanga ndi zimenezo kuti zabwino zizifala mu umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wal muradu bil qubuli pamene akuti tanthauzo la maliseje akusogolo fi rajuli momamuna jami'u dhakat ndikatundu wake ensewa kusogoloyo mukagwira udhu makhala kuti waonongeka. Naam kuti katundu enseyo amakhala kunatino pamene po udhu wanoza khala kuti waonongeka pamene po kupatula ngati kumene kulisisi kapena kulisina sotero ndiye mwagunda sisi lokalo pamene po sizatengedwa kuti udhu wanuwo waduka. Wa fil mar'a pamene mzimayi akutino multaqa shafaraiha wa huma harufa al-farj, makatundu ense amene akupezeka kwa mzimayi mukagwira pamene po muzauza kuti udhu wanuwo pamene po waonongekanso mukabwereze udhu. Sitikufuna kuyankhula zambiri chifukwa mwina chichewa chinga tuluke pamenepo sijinga kali chichewa chomveka bwino. Ndiye Mulungu subhanahu wa ta'ala inshallah atipase fasaha atipase kutha kuzindikira kapena kugwisa ntchito mawu amene mkati mwakemo anthu sanga khumudwe nawo. Muzindikire kuti chipembedzo ichi kuti tizipanga manyazi kwambiri mwina kuopa tikachula izi anthu aganiza motere ndiye kuti zambiri anthu sanga kale akuzizindikira kotero muzitikhululukira ngati kuzituluka chichewa chimene sichinamveke bwino. Tikuyankhula choncho kunena kuti no tikamati maliseche akusogolo amzimayi ndi zonse zimene zikupezeka pamenepo mukagunda pamenepo muzindikire kunena kuti no mwagwira maliseche inuyo mupite mukapangeso udhu wanuwo. Wal muradu biduburi akuti tikamakamba ife zokhuzana ndi kumbuyo maliseche akumbuyo multaqal manfadhi ndi pakati pamatako awiri mukagunda pamenepo kugwira pamenepo ndi chikhatho chanucho pamenepo muzakhala kunena kuti no udhu wanuwo waduka. Akuti wa kharaja bil adamiyyi al bahima ndi pamene tikunena kuti maliseche wakhale a munthu pamenepo tachotsa ngati maliseche ndi achinyama. Maliseche achinyama sadu la udhu, maliseche achinyama ande dinosawo nonga udhu wako ngati wagwira maliseche achinyama ukhoza so iweyo kuswali bwino udhu wako suna duke. Tambihon chenjezo akuti yantaqidu udhu almasi faqat, apa udhu mene umaduka ndi wa munthu amene wagwirayo basi
Naam, tinene kuti munthu mwina umayenda ndiye wamuona choncho nzako ndikumugwira maliseche ake. Udhu umene waduka ndi wa iweyo amene wamugwira nzakowe. Nzakoyo ali bwinobwino. Naam, akuti idha massa nafsahu au massa ghayrahu wa lam yakhtalifu aljins, ngati munthu yani wamu tinene choncho kunena kuti no wazikhuza eka kapena wamukhuza nzake, komanso nzake amene wamukhuzayo mamuna ndi mamuna, mkazi ndi mkazi, udhu umene umaduka ndi wa munthu amene wagundayo, amene wagundidwa uja udhu wake uli bwinobwino. Naam, aw ikhtalafa aljinsu wa bainahuma maharamia, kapena bwina kutheka kuti no anthu andu osiyana, wina ndi wa mamuna wina ndi wa mkazi, koma pakati pawopa pali uharamu, sanga kwatilani ndi munthu ndi mchemwali wake, mwina ndi munthu ndi apongozi yake, sanga kwatilani anthu ndi haram. Wa illa dakhala fi an-naw'i as-sabiq, koma ngati anthu omwina kutheka kunena kuti no ndi munthu wa mamuna ndi munthu wamkazi ndi wina wamugunda nzake, apo azauzidwa kunena kuti onse udhu wawo waonongeka akabwerezenso. Tikuyankhula choncho pano pa fitaati llahi tahlul haya, mukamakhala ni mafunso ndemanga ngati sinafotokoze bwino mutero kuti zabwino zizipitirira. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.